Se pandan en konferans lapres ki Minis responsab pour transpor, Anthony Derjacques, ek Chairman Board Air Seychelles, Véronique Laporte, in donn plis detay lo sa nouvo devlopman konsernan Air Seychelles. Sa i konsern lapwentman de administrater anba prosedir lalwa Insolvency Act. Se rol sa de administrater pour analiz sitiasyon finansyel Air Seychelles e ede deside ki meyer lavenir pour sa lakonpannyen aeryen. Board of Directors Air Seychelles, avek konsantman shareholders, Government of Seychelles, in file en papye pour demann ki ziz i les e ki administrasyon i konmanse pour Air Seychelles. Administrasyon, savedir ki en administrater, ouswa de administrater ou plis i ganny apwente, e sa i dan rezolisyon bann direkter sa lakonpannyen, e sa i Air Seychelles, e sa administrater i kapab fer trwa keksoz. I kapab fer en rescue plan pour Air Seychelles, savedir pour tir Air Seychelles dan sa state ki i insolvent, ouswa threatened insolvency, likely insolvency, ouswa de, i kapab reorganiz e restriktir Air Seychelles, e Air Seychelles i kapab kontinyen konman en lakonpannyen ki'n ganny reorganize, ouswa trwazyenmman, i kapab fer en rekomandasyon ki winding up i kontinyen. Zot annan en kantite pouvwar anba Insolvency Act, e zot annan osi sa obligasyon prezan pour zwenn avek bann creditors ki pou ganny anrezistre avek lakour, e osi pour demann zot lo zot bann pwennvi lo the rescue plan, si pou marse, ouswa si zot donn zot konsantman ouswa non. Finalman, tou keksoz i dan lanmen ziz, akoz tou keksoz i bezwen ganny aprouve finalman par en ziz, e ka i kontinyen ankour ziska ler ziz i donn son lord final. Dimans le 3 Oktob, Board Air Seychelles in resolved pour lakonpannyen antre dan administrasyon. I pa en desizyon ki'n fasil, in en desizyon ki in avek nou pour en pe letan, in en desizyon ki nou'n travay tre pre avek shareholder e avek nou legal advisor, both nou lawyer, basically, Mr George, e avek nou, nou osi annan en lakonpannyen nou travay avek overseas ki guide nou from a legal perspective. E nou konsern lo board, se ki nou pa oule liquidation at any cost. Sa nou konsern. E nou'n etidye mannyer bann levennman pe arive, e nou'n demann nou bann advisor pour advise nou ki bann options ki nou annan. E nou'n diskit sa avek shareholder, e nou'n vwar pros and cons ek sa bann opsyon ki nou annan, e nou'n deside pour dir administrasyon, parey Minis in eksplike lavantaz administrasyon, i the best option. Kot nou ete la, ozordi. OK? Kot nou'n arive, is the best option pour nou pran. E pour nou, i enportan akoz administrasyon i dan lentere tou stakeholders ki ganny involved. Lentere bann noteholders zot menm, shareholders, bann creditors, shareholders, nou pei, minimal disruption nou pei, nou airport, e nou travayer, nou bann travayer dan lakonpannyen. I pa en garanti, mon le fer kler, e yer mon menm avek CEO lakonpannyen, Mr Sandy Benoiton, nou'n zwenn management e maximum staff posib, apre midi nou pe kontinyen, pour nou eksplik zot nou bann advice ki nou'n gannyen e desizyon ki nou'n pran. So sa ozordi ki desizyon in pran e nou pe travay avek administrater ki'n ganny apwente, ki again board in resolve, baze lo diskisyon again ek shareholder, baze lo diskisyon ek nou bann legal advisor, the appropriate person. E mon ti a profite pour remersi Msye Pool e Msye Patel pour pran sa challenge pour vin travay avek nou, pour vwar en rescue package or other strategies zot kapab pran pour nou kontinyen nou parkour in a positive way. E pour mwan, mon konnen pour zot, zot osi, zot annan en personal liability, be nou remersi zot, despite sa challenge ki devan zot. pour vin on board. Mon krwar mon le osi ozordi bomaten remersi nou tim kot Air Seychelles. E mon le fer osi kler ki si nou dan, ozordi nou'n deside pran administrasyon sa semen, i pa akoz Air Seychelles pa pe perform. OK? Sa semen nou'n bezwen pran pour nou enn fwa pour tou regarde si nou kapab deal avek sa issue liability ki nou'n inherit nou board ler nou'n vini in new management. Byensir, i annan bokou louvraz ki'n ganny fer ek past board, past management, ki nou vreman apresye e nou pe build lo la pour nou regarde ki mannyer nou kapab kontinyen travay. But going back to nou staff, tire sa bout liability, si nou regard Air Seychelles son performance, mon le ozordi piblikman salye zot pour sa bann louvraz ki zot in fer. Pa fasil. I pa fasil ditou. Loperasyon i konpleks, kantite. E parey zot konnen, i annan COVID deza, nou annan bokou airline pe vini. E it's amazing, bann performance. E la mon pa pe zis koz dan ler, bann figures ki nou gannyen, in terms of our cash flow osi ki nou vwar tou le semenn, nou vwar i annan gran zefor, gran, gran zefor pe ganny fer, ki at that time nou ti krwar nou staff pou les lebra tonbe. E sa, mon le remersi zot e mon le demann zot pour kontinyen pour fer li, menm si power from the board and management in ganny tire anba administrasyon, nou kontinyen, akoz i enportan pour nou separ sa de keksoz. E nou pou travay, byensir nou la konman pour travay ek sa de administrater, lenformasyon ki zot bezwen, tou keksoz ki zot bezwen, kekfwa pour bounce ideas, pour nou travay ansanm, pour nou annan sa rescue plan. OK, ki nou kapab travay lo la. Reorganisation. What options are there? What can you reorganise that could make the business overcome its debt liability? Dernyen aksyon administrasyon, i pa neseserman zis pwennvi shareholder avek directors ki konte. Sa lakonpannyen in ganny deside ki directors in dir ki i insolvent, in ganny met dan administrasyon. Alor, i bann administrater ki bann profesyonnel, bann accountants, bann dimoun ki annan kredibilite, ki pou ganny tou bann finans ek tou bann dokiman e business plan Air Seychelles ki pou form en rescue plan, ouswa reorganization. Sa pou ganny prezante avek bann creditors, e finalman, i pou end up avek ziz. Si bann creditors i aksepte, i reel, e zot war ki zot lentere in ganny prezerve, e i annan en plan osi ki zot kapab retir zot larzan, par egzanp bann bondholders, ouswa en par zot larzan, si zot aksepte, sa i vin en plan ki i kapab ganny aksepte e i annan success alafen. Alor, i lopinyon administrater ki enportan, akseptasyon par bann creditors, apre sanksyon en ziz finalman, e sa i kapab marse. Minis, zot ti'n ganny 21 zour adisyonnel avek lakour pour zot kontinyen negosyasyon direkteman an deor lakour avek bann bondholders. Akoz sa bann negosyasyon pa'n abouti a nanryen? A mon premye kestyon. Mon dezyenm kestyon, eski vreman annan en stratezi kler o nivo gouvernman pour adres sa size Air Seychelles, oubyen in vin en keksoz politikman sansib e gouvernman pe ezite pran sa desizyon e pous li pour lezot dimoun pran? Akoz o konmansman ti'n dir ki pou annan en high level committee ki pou pran sa desizyon lo Air Seychelles. Apre ti pou annan en deadline Septanm. Apre ti pou annan Lasanble ki ti pou pran en desizyon. Apre nou war bann bondholders in issue en press communiqué pour dir ki gouvernman pa'n ase vit or reaktiv an term negosyasyon e zot napa swa pour anmenn sa size an kour. So, eski vreman la prezan i annan en desizyon ki'n ganny pran pour avoy bann administrater pour reorganiz Air Seychelles? So, eski gouvernman i konnen kote i pe ale avek sa size Air Seychelles, oubyen i pe ezite pran en desizyon e plito pous li pour lezot dimoun pran? Prezidan ti vin dan Lasanble e ti demann ki Lasanble avek piblik an zeneral ek pep Seselwa i osi kontribye pour zot konnen e pour nou konnen ki pou fer avek Air Seychelles. E sa in ganny fer. Anmenmtan, Prezidan in nonm en high level committee. Anmenmtan, Board Air Seychelles, Management Air Seychelles avek Minister in travay lo en restructuring plan pour Air Seychelles. An Fevriye, nou transfer det 61 milyon dolar sorti Air Seychelles pour vin avek gouvernman. E gouvernman in negosye avek Etihad, kot nou'n cancel 50 milyon det Air Seychelles, e nou'n osi agree pour pey Etihad zis 11.5 milyon dolar an retour. Sa in larg nou lanmen ki nou'n kapab ganny tou sa bann shares pour nou negosye avek bann bondholders. Nou'n ofer bann bondholders ziska an Me 20 milyon dolar. Zot pa'n aksepte. Zot in anvi apepre 62 milyon dolar minimum. Anmenmtan, Sesel i dan en kriz ekonomik e nou'n bezwen negosye avek IMF. IMF ler in vini, in fer en package avek gouvernman Sesel, kot zot pe ed gouvernman Sesel, e zot in donn nou premye 30 milyon. An Novanm, i annan en lot 20 milyon dolar, e sa pou kontinyen. Selman a kondisyon ki de lantrepriz, toulede i dan mon minister, Air Seychelles avek SPTC, i pa kontinyen en gran burden finansyel lo gouvernman Sesel. Gouvernman in ranpli son rol, e a sa moman la, i pa kapab donn Air Seychelles ankor larzan. Alor Air Seychelles i dan en spot kot son bann direkter in deside, a sa moman la, i pli bon ki nou al dan administrasyon, akoz sa petisyon pour dissolve Air Seychelles atraver en winding up in ganny file. E direkter i bezwen sey prezerv Air Seychelles e travay e sekirite travayer, tou travayer. Be sa plan e realite finansyel, prezan i bezwen al dan lanmen sa administrater. Sa administrater, konman bann dimoun obzektif, profesyonnel, zot ava regard sa whole picture komersyal, san okenn eleman an deor, pirman komersyal. E zot pou gete si vayab ki Air Seychelles, enn, i annan en rescue plan ki pou marse, de, si pou ganny restructure, reorganize, e trwa, si vreman i pou bezwen ganny wind up, akoz son det i bokou plis ki son bann assets. Alor, i annan en plan, e dan en plan, dan en demokrasi, tou bann akter i annan son rol. Board i annan son rol ki pe ranpli. Shareholders i annan son rol, Lasanble i annan son rol. I pa en stratezi kot en sel dimoun, ouswa en prezidan, i desid en sel kou. I tou bann fakter ki ganny pran kont dan demokrasi i vin an zwe, e finalman, anba lalwa, nou pou ganny en rezilta. Sanmenm i annan sa bann checks and balances dan tou laspe lavi, e la ou pe war ki mannyer zidisyer osi pe zwe son rol, direkter, board, creditors, management Air Seychelles, ek SCAA osi. Zis mwan, ou pe koz an term separasyon bann rol e tou akter i annan son rol pour zwe. Mon anvi konn en pe plis detay. Mon anvi en leklersisman lo rol Bernard Georges konman avoka Air Seychelles. I pe reprezant Air Seychelles an kour, gouvernman i annan son prop avoka, li i pe reprezant lakonpannyen Air Seychelles. Anmenmtan, i Leader of Government Business dan Lasanble, kot i pe defann lentere gouvernman, lentere nasyonal. Mon mazinen i pe ganny peye par Air Seychelles konman avoka, oubyen mon pa konnen si i pe fer sa pour nanryen. Napa en konfli lentere la kot en sel dimoun pe met diferan sapo pour diskit ou pour desid lo lavenir lakonpannyen, kote son lwayote i ete? Met Georges son lwayote konman en avoka i atraver lazistis ek lakour. Met Georges in ganny retain, i annan 18 mwan, par Air Seychelles, e li avoka Air Seychelles, e i ganny instructed, savedir pran son bann enstriksyon avek direkter ek chairperson Air Seychelles. I napa okenn konfli lentere, akoz tou fason Air Seychelles, finalman, son shareholders i gouvernman Sesel. E kekfwa chairperson anvi koz lo okenn issue avek Met Georges? In fact, Met Georges, nou'n travay, mon'n vin zwenn li, board in vin zwenn li konman lawyer Air Seychelles, e nou'n travay byen pre. E board i satisfe avek son louvraz, e at no time ki nou'n feel i annan okenn conflict of interest. Son advice in purely from a company survival perspective, e nou remersye li. E parey Minis in dir, mon pa vwar, e at no time ki board in vwar i annan en conflict of interest. E mon krwar si nou ti vwar i annan, nou board, e parey ou konnen lo board Air Seychelles i annan diferan members lo diferan background, nou ti pou met sa konman en pwen konsern. So, mon stand tall to say no, we don't see, e nou apresye sipor ki en advice ki nou lawyer in donn nou. E don't forget also, mon'n dir oparavan ki nou annan en dezyenm group lawyer enternasyonal, nou tou nou travay ansanm pour vwar lavenir Air Seychelles. Eksplik nou akoz sa de administrater an partikilye, Souquet Toupaltel e Msye Bernard Pool, akoz zot in ganny swazir konman pour fer sa rol administrater. What due process was followed pour zot ganny apwente dan sa pozisyon, e merit ki zot in ganny swazir lo la? Ok, ler board, together nou bann legal advisors in deside this is the best option. Of course, pour nou kapab enplimant sa, nou bezwen administrater. E ansanm again, nou travay avek zot, e ansanm avek shareholder, nou go through what is required under the law. E mwan, pour onetman dir zot ozordi, mon pa pe kapab go through sa requirement, mwan, mon pa en legal person, but nou baz nou lenformasyon, nou desizyon lo advice, e nou'n vwar bann dimoun ki fall dan sa bann requirement ki kapab fer sa, desarz sa responsabilite. E i osi enportan ki nou annan en dimoun not only lo zot bann leksperyans ki zot kapab fer, me osi si demen i annan en stop from the other side, ki zot pe contest sa person, e zot annan sa drwa pour fer. At least nou konnen nou annan en dimoun ki nou'n selekte, ki'n aksepte pour fer sa louvraz, i en dimoun ki kredib e ki i pa fasil pour denigrate zot in any way. E akoz sa i enportan pour nou. E dezyenmman osi, i en process kot en dimoun i bezwen aksepte. E parey mon'n dir, i annan en personal liability ki attach to sa louvraz ki zot fer. So, i en keksoz osi ki zot bezwen aksepte pour fer li, because of that. Ki lalwa i dir legalman pour apwent administrater? Eski en keksoz devret ganny advertise? Eski annan detrwa dimoun devret anmenn zot, anvoy, montre zot lentere? So, sa in ganny fer le 3 Oktob, Dimans, e ozordi nou Mardi. Eksplik nou ki due process i annan ladan. Due process se prosedir legal. Anba sa lalwa, i dir ki bann direkter, ouswa en creditor, ouswa lakour li menm li kapab rekomande ki administrater i ganny apwente. Sel keksoz ki kalifye en dimoun, fodre enn, i pa lao 18 an. De, fodre i annan knowledge dan finans e accounts, ouswa legal background. Apre trwa, fodre i pa insolvent. Direkter, a sa repri la, zot ki'n rekomann Msye Bernard Pool, akoz zot in fer zot resers e zot in war ki en zonm avek lentegrite, i annan konesans, in deza fer plizyer insolvency, en bon pe insolvency isi Sesel, e i en accountant, e i kapab fer financial analysis. I pa en job ki ganny pase atraver POU, savedir procurement. I en job spesifik pour en lakonpannyen anba the registration under the Companies Act, e se creditors finalman osi ki rekomande ki mannyer sa bann dimoun i ganny en rekonpans. Sa bann dimoun zot annan en gran latas pour zot fer. Zot pe pran en lakonpannyen ki'n ganny deklare deza konman insolvent, akoz dan sa rezolisyon, sel fason ki ou apwent en administrater, se si it is insolvent or likely to be insolvent. Ou pe met sa lakonpannyen ek tou pouvwar pour direkte sa lakonpannyen dan lanmen en zonm, ouswa de, Mr Patel avek Mr Pool. Alor, ou bezwen satisfe ki zot bann dimoun ki annan entegrite, zot annan knowledge, e zot kapab aktyelman achieve en rescue plan, ouswa reorganization, ouswa onetman, si pa posib, zot ava rekomann ki Air Seychelles i ganny wind down. Alor se sa bann kalite, e i byen rar, akoz i pa neseserman ki nou tou nou kapab vin en administrater. Nou sanse, nou'n ganny de dimoun, e zot pare pour zot fer sa travay pour nou. Dan en dele 7 zour, ouswa en pti pe plis letan, sa de administrater pou demann bann directors pour donn bann esansyel lo finans Air Seychelles, e sa i kapab enkli en lalis bann creditors. An menm tan, tou bann creditors ki'n ganny notis ki sa case in ganny file an kour, savedir en petition for winding up, zot osi zot kapab anvoy en let pour dir ki zot en creditor, e lakour pou get bann dokiman ki atase pour deside ki kalite creditor, e si zot kapab prove ki zot en creditor to Air Seychelles. A sa moman la, i pa ankor vin piblik ziska ler lakour i resevwar tou bann detay sorti kot directors, pourkwa e akoz zot bann creditors. Selman mon ekspekte ki zot bann tourism establishment, Air Seychelles i anmenn touris Sesel, i bezwen en tranzaksyon komersyal ant bann gran lotel avek en airline ki anmenn touris. Mon pa war li drol. Mon ekspekte pou annan plizyer creditors, menm bann public utility companies, SEPEC, Skychef, zot tou zot pou vini. Me pa sa moman la, selman administrater pou bezwen convene a meeting of creditors. Savedir, directors pou devwale, administrater pou ganny lalis, administrater pou call a meeting of creditors. E finalman, parey mon'n dir, dan zot meeting, zot pou diskit tou bann rapor ki administrater i anvoy kot zot pour gete si i annan en rescue plan, si Air Seychelles bezwen ganny refer, ouswa si Air Seychelles pou finalman pa pou kapab pas dan sa de prosedir pour ganny winding up. Zot ava remarke ki CEO SCAA, Mr Gary Albert, i prezan, e son prezans se akoz i annan sa risk ki pa neseserman i vin vre, selman i annan en risk. E alor, li son rol anba lalwa, e mon rol osi anba SCAA Act, se pour fer sir ki i annan toultan continuity lo airport, e airport i reste ouver. Parey mon ti dir de mwan pase, mon'n travay avek Air Seychelles, nou'n fer en plan, e nou pe devlop en plan ansanm avek SCAA e avek plizyer advisors ek bann akter pour ed nou. Akoz si i ariv okenn interruption, si nou pa succeed avek Air Seychelles, nou bezwen fer sir ki napa okenn collapse, ki airport i reste ouver e touris i kontinyen vin dan pei. Alor nou osi nou pe get sa case dan en fason holistic, an gro, e pour sa rezon, pour montre son konsern, Mr Gary Albert i la osi. Mon krwar lo sa dernyen pwen, i exactly what ki board management, bann opsyon ki nou'n pran, e administrasyon i allow Air Seychelles pour kontinyen as a going concern, at the same time ki pou napa sa disruption. Sa ki vreman i enportan pour nou ki nou'n pran anba administrasyon. Lezot opsyon ki'n prezante, ganny prezante devan board, nou napa sa loportinite pour fer li. E lot opsyon osi, se ki parey mon'n dir, pour protez Air Seychelles. So, at the moment, as it stands, Air Seychelles pe kontinyen, ozordi la mon pe koz ek zot, pe kontinyen as a going concern. Napa airport ki pou fermen. Tou staff i reste dan zot louvraz, i pe travay. Administrater in meet avek board pour vwar ki bann steps nou bezwen pran, ki bann lenformasyon ki zot bezwen pour nou kapab travay ansanm. E administrater, mon pa la pour dir ki administrater pou fer, me administrater i deza annan zot bann stratezi ki zot pe travay lo la pour regarde, akoz zot first prize, i bezwen fer sir ki sa liability i ale. E i enportan ki nou konpran sa. Sa liability ki nou annan fodre i ale pour nou kapab kontinyen avek nou louvraz e fer sir napa okenn disruption dan pei. Sa Air Seychelles board and management i on top of that. Akoz sitiasyon i vreman konpleks. E nou osi, e mwan personally, nou'n aprann bokou loperasyon aviation. I pa fasil. E very complex. So at the end of the day, nou bezwen met tou sa la ansanm pour nou fer sir ki napa sa bann disruption, and this is the one way ki nou bezwen fer li. E mon krwar i bezwen ganny kler pour tou dimoun, pour employees, pour piblik, pour konpran ki napa at the moment disruption pour nou kapab kontinyen travay parey nou ti pe fer. Mon pe dir pour napa, nou pa pe dir pour napa disruption, me selman parey nou pe dir, si Air Seychelles i end up ganny wind up, i fermen, zot fer ground handling, ou pe dir dan diskisyon ki pe ganny fer la, eski dan lakonpannyen ki pe negosye avek pour take up this part of the job, or just eklersi en pe. Administrater i annan son plan e i annan trwa swa. I pou explore en rescue plan. I pou osi kapab explore reorganization. E si pa posib, mon'n dir zot, i pou recommend winding up. Air Seychelles in antre dan administrasyon pour li pas atraver sa trwa, ouswa de ladan, savedir reorganization ouswa rescued. Selman si finalman lo credit committee i annan bann bondholders zot la, e zot annan en det 76 milyon dolar, gouvernman Sesel pa kapab reste lanmen krwaze e esper desten ek lekonomi pei reste dan lanmen bondholders ouswa credit committees. Sa minister avek gouvernman Sesel i bezwen fer bann planifikasyon e parti bann obligasyon legal, en lobligasyon ki pa kapab ganny avoided, se SCAA, li osi bezwen fer sir ki airport i reste ouver. Alor, nou pa pe dir ki pou annan okenn keksoz mal ki pou arive kont Air Seychelles. Selman, i dan plan gouvernman, e nenport gouvernman dan lemonn i fer sir ki minimiz ouswa i elimin tou risk. Alor, mon le zis reasir pep Seselwa ki si annan okenn eventualities, ki sa minister avek gouvernman pou plan e pe cope e pou fer sir ki nou lekonomi i reste stab, touris i kontinyen vini e airport i reste ouver. Maybe I also take a step back. Okay, like I said, I'm trying not to get into the shoes of the administrator and also not to divulge what has been discussed as potential to be considered. But there is also an initial phase. I mean, I keep repeating, it's very important for us to understand that at the moment, what is really on our head is the liability of the bondholders, okay? Now, as the administrators has to come in and look at the best way, okay? And if that means renegotiate again to get it out of the way first, before even a rescue plan, that would be an option. I mean, again, at the end of the day, they have the expertise. They've been talking to us. They've looked at our business plan. And Monsieur Pool has also got some background of aviation, which a little bit of background of aviation as well. And he will be doing his research. We also will give every information. They will relook at our figures, stress test what needs to be stress test, understand what budget finance we have for him to be able to take that route of negotiation, for example. Okay? Whether what can be negotiated can be financed by Air Seychelles. Now, it's clear the government, the shareholder, has already said there is no money to be given by Air Seychelles. Okay? And today I will also make that statement as chairperson of the board that Air Seychelles, through its business plan, which remains to be validated, has also told shareholder that we will, subject to the liability of this noteholders bond go away, we do not need money to be injected into the operations for us to continue. And I know this is a very strong statement, and the board stands by it. So at the end of the day, all this, today, all this is the administrator that will validate this. But I stand strong with my management, with the rest of the board members and the team that we have worked so hard this past couple of months to look at a business plan that will sustain Air Seychelles should the liability go away. And the administrator will find different ways to do that, including the rescue plan, which, as Minister has explained, will be presented to the creditors to see if they accept or not. But what we have to also understand is what I've understood from the advisors, our legal advisors, we go back to the purpose of today's conference, is why we took that decision, is because we are safeguarding the interest of everybody, including the creditors themselves, the petitioners, who would have got much less, who will be getting much less in a liquidation, should the liquidation go. So at the end of the day, for us, as maybe shareholder will have a different view on liquidation, but on Air Seychelles board, our liquidation is really, we don't want. What is important is administrator will be working closely with us and all the stakeholders to look at a strategy. And the strategy could be renegotiation, could be rescue plan. But today, we know as we stand, and I would like to make that statement, we, as we stand today, Air Seychelles management and board knows that without this liability, operations can carry on without injection of public funds into Air Seychelles. I en statement for, Madanm Laporte. Seychelles i kapab fonksyonnen san sa bann liabilite, i kapab fonksyonnen san okenn lenzeksyon larzan sorti kot gouvernman, vi ki tou sa lannen in sirviv bokou avek lenzeksyon larzan. Madanm Laporte in fer en statement baze lo business plan Air Seychelles. Alor, i pe siport management and the directors are supporting that business plan. Be gouvernman Sesel i bezwen ganny sa bann plan validated by the World Bank. Akoz IMF li, i ekout sa ki World Bank i dir. E sa prosesis in ganny fer de fwa, e pe kontinyen ganny fer, e byento gouvernman Sesel pou ganny lopinyon World Bank. Alor, gouvernman Sesel i prefere esper sa lopinyon pour get si sa plan i ganny validated. Si i ariv en problenm a lavenir, gouvernman Sesel pe osi dir avek tou travayer ki i pou fer sir ki zot lanplwa pa neseserman zis kot zot ete, pou ganny kontinyen. Ground handling i esansyel pour lekonomi Sesel. Ground handling i bezwen kontinyen. Tou sa ki travay e konekte avek ground handling, zot bokou plis an sekirite. Bann ki si i ariv en reorganization, ouswa en restructuring, ouswa the rescue plan i nesesit ki serten i ganny sorti dan Air Seychelles, nou, gouvernman, nou pe asir avek tou travayer Air Seychelles ki nou pou plas zot dan en lot travay. Espesyalman ki la lekonomi pe grow, e si ou regarde, i annan apepre 748 registered unemployed, e i annan apepre 800 aplikasyon GOP tou le mwan. Savedir montre dan en mwan, tou sa 748, si zot anvi en job, zot pou kapab ganny li. E si nou pe koz lo 50 dimoun, ouswa 100 dimoun pou ganny plase dan lotel, dan bann resorts, dan bann biznes, bann managers, bann air hostess, nou kapab fer li fasilman. Pa oubliye, 3 mwan pase, nou ti fer voluntary redundancy kot Air Seychelles. E ansanm, minister avek management ti plas zot dan bann travay. Alor, mon le reasir tou travayer Air Seychelles ki si i ariv en katastrof, e ki mon krwar pa pou ariv en katastrof, akoz parey mon'n dir, i annan bann eleman ki vreman esansyel avek Air Seychelles, avek ground handling, zot pou ganny plase dan bann lot travay. Mersi. Sa ti en konferans lapres ki Minis Derjacques ek Chairman Board Air Seychelles, Véronique Laporte, in donnen, ki donn plis detay lo sa nouvo desizyon ki'n ganny pran lo Air Seychelles, an vi bann sitiasyon finansyel ki pe fer fas. Mersi pour swiv.